Bajo las aguas del Mediterráneo se extiende un bosque silencioso, milenario, un bosque que respira y da vida, la Posidonia oceánica. No es un alga, sino una planta marina que se mece al ritmo de las olas. Cada día libera oxígeno y captura carbono, haciendo del mar un pulmón azul. En sus praderas encuentran refugio cientos de especies. Son los jardines del Mediterráneo, donde comienza la vida marina. Pero este equilibrio es frágil. La expansión de los puertos y las obras costeras modifican las corrientes y alteran el fondo marino. Las regeneraciones artificiales de playas sepultan lentamente las praderas bajo toneladas de arena. A ello se suman los vertidos, visibles e invisibles. Aguas residuales mal depuradas, contaminantes urbanos y sustancias que enturbian el mar e impiden que la luz llegue al fondo. En aguas más profundas, la pesca de arrastre abre cicatrices en el lecho marino, destruyendo lentamente la estructura que da soporte a la vida. Y en la costa, el fondeo fuera de las zonas autorizadas arranca las raíces de la Posidonia, dejando tras de sí claros desnudos donde antes había bosque. A pesar de todo, la Posidonia oceánica resiste. En rincones bien conservados, sus hojas siguen ondeando bajo la luz turquesa, recordándonos que la conservación es posible. Incluso muerta, la Posidonia sigue protegiendo nuestras playas. Las hojas que llegan a la orilla amortiguan el oleaje y evitan que la arena se pierda. Cuidar el mar es cuidar el aire que respiramos. La Posidonia oceánica es parte esencial de la vida en el Mediterráneo, un tesoro vivo que depende de nosotros. Protejamos nuestros bosques sumergidos.